Kemana ya Zara? Ya, sepi amat nih kampung. Sepi, gak ada orang. Hah? Apaan tuh yang barusan lewat? Iya, jangan-jangan lampu patromak. Lampu patromak salah. Patromak. Tapi Aku juga nggak tahu, Mami. Kita lihat aja yuk, Zara, yuk. Ayo. Mami, takut, Mami, sayang. Mami takut. Tapi Mami mau nanya. Hei, aduh, hantu bola api. Kenapa kamu pakai nakut-nakutin kita? Kamu pakai nakut-nakutin warga. Kenapa? Mami, kok malah dipanas-panasin? Mami bukan dipanas-panasin, tapi Mami itu mau protes sama dia. Kenapa kamu seperti itu? Kita salah apa? Aduh. Mami, bukan hantunya jadi marah. Aduh. Hei, kamu mau coba-coba gosongin aku ya? Ini kan kecantikan paripurna aku ini bisa hilang. Aduh. Kayaknya Zara hantu bola apinya udah marah. Mendingan kita kabur. Ayo, Dam. Oh iya, lupa. Mi, buruan dong, Mi. Buka pintunya, Adam udah lapar. Tunggu, Dam. Mami nyari kuncinya. Aduh, perasaan naruh di sini. Kok susah banget diambilnya. Mi, kayak bau gosong deh, Mi. Iya, Dam. Jangan-jangan ada tetangga kita yang lagi bakar ayam sama bakar ikan. Enak ya baunya? Ya, Adam jadi lapar nih. Boleh minta sedikit kali ya? Boleh kali kalau Adam yang minta mah. Mana ya kuncinya, Dam? Kok susah banget nyarinya, Dam ini? Apa tuh yang nyala? Aku lihat ah. Mana yang terang-terang tadi ya? Gak ada apa-apa. Mana? Perasaan tadi ada di situ deh. Adam kemana? Adam, kamu di mana, Nak? Ya, Mi. Ah, tolong, Mi. Mami, tolong. Mami, tolong. Adam kenapa tuh? Adam! Mami, tolong. Mami, tolong, Mami. Mami, tolong. Mami, tolong, Mami. Mami, tolong. Adam, kamu kenapa? Itu, Mi. Ah, bola api! Adam, Mami takut juga, Adam. Adam juga, aduh. Adam, Mi, takut, deketin Mi. kita, Adam. Pergi, jangan ke sini. Pergi. Pergi bola apinya. Mana? Pergi bola api, pergi bola api, pergi. Adam, itu tas Mami kebakar, Dam. Ah, Mami kan belian di Eropa itu. Ah, bola api ganti tas aku. Masa itu disuruh ganti, Mi. Mendingan kita kabur, Mi. Oh iya, Mami lupa. Ayo kabur, Mi. Dadah. Ah, Aduh, kamu sama kali kemana sih? Masa aku ditinggal sendirian di rumah kan serem. Mami kali. Itu kan hantu bola api. Ah, aduh. Kenapa? Ayo kita kabur apa? Tapi Om Mario, kenapa hantu bola api itu ngejar aku ya? Aduh, hantu bola api itu nyerang semua warga di sini, makanya kita harus cabut. Ayo, ayo. Aduh, Adam. Sarah, tadi aku dikejar sama hantu bola api sama mami aku. Sama aku juga sama mami aku. Sama-sama dikejar sama hantu bola api. Adam juga dikejar sama hantu bola api. Ya Tante. Aduh, gawat nih. Kenapa ya kita dikejar-kejar juga ya? Wah! Hantu bola api. Mana hantu bola apinya ada dua? Dua. Gimana? Dengan kita kabur daripada kayak tas mami aku bakar. Aduh, nggak mau. Tante Messi nggak mau kayak tas mami kamu gosong. Tante Messi kan udah luluran tiap hari. Oga, ayo, kabur, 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 kabur. Akhirnya kerjaan kita kelar juga ya nggak? Udah dicet. Ya kerjaan gue juga dong. Gue yang godot. Tapi ngomong-ngomong, perut gue lapar. Ya, bang, emang ente doang lapar nih. Aneh nih, dari pagi perut belum kena nasi, baru mood doang. Ah, ya bodoh karo aku. Bang, ini bukannya baper, tapi lapar. Yang bilang baper tuh siapa? Gua tuh lapar, lu tuh yang baper. Udah, ribut aja Pak De. Pada makan nggak? Ya iya dong. Ya udah berangkat. Gesper gua di mana? Ambil sendiri bang ah. Ah, semprul. Tuh, Ya sih, lo posnya no. gua tuh bos lu. No, bang. Untung aja. Elah, itu males banget sih. 3 bungkus bang ya. Ya sama lu melu. Mau mangan gak? Iyalah. Itu Hansip, itu tempat Hansip. Aduh, mana sih ini Hansip? Loh, kok nggak ada Zara? Ya. Ih, ini Hansip pada kemana sih? Bukannya jaga kandang, jaga pos Hansip. Ya. Mana sih? Iya nih Om Hansip, kalau kita mau butuhin malah pergi. Iya, aduh, mana kita takut lagi. Ya, gimana Zara? Zara, itu ada bola api. Zara, bola api. Akhirnya kerjaan kita kelar juga ya nggak? Udah dicet. Ya kerjaan gue juga dong. Gue yang godot. Tapi ngomong-ngomong, perut gue lapar. Ya, bang, emang ente doang lapar nih. Aneh nih, dari pagi perut belum kena nasi, baru mood doang. Ah, ya bodoh karo aku. Bang, ini bukannya baper, tapi lapar. Yang bilang baper tuh siapa? Gua tuh lapar, lu tuh yang baper. Udah, ribut aja Pak De. Pada makan nggak? Ya iya dong. Ya udah berangkat. Gesper gue di mana? Ambil sendiri bang ah. Ah, semprul. Tuh, Ya sih, lo posnya no. gua tuh bos lu. No, bang. Untung aja. Elah, itu males banget sih. 3 bungkus bang ya. Ya sama lu melu. Mau mangan gak? Iyalah. Itu Hansip, itu tempat Hansip. Aduh, mana sih ini Hansip? Loh, kok nggak ada Zara? Ya. Ih, ini Hansip pada kemana sih? Bukannya jaga kandang, jaga pos Hansip. Ya. Mana sih? Iya nih Om Hansip, kalau kita mau butuhin malah pergi. Iya, aduh, mana kita takut lagi. Ya, gimana Zara? Zara, itu ada bola api. Zara, bola api, kabur. Ayo, Zara. Kabur. Tolong, aduh. Aduh, kenapa berhenti sih?